Ya, oke, baik, kita lanjut lagi, pemirsa. Ya, semoga jaringannya bagus ya. Ini kita sudah ganti jaringan. Oke, ya. Di mana itu? Ini di Rembon, di Tongkonan Tambolang, Rembon. Yang masih ada di rumahnya ma'paren, seluruh keluarga. Tampe memai to tu kesibukan, tapadan lala katan, da'mo tasisalongan tesi. Pada rapa' namala'bi' te kurre sumanga' dipana'ta attu totemo. Iate alang jiong matampu' kosongpa, iate alang ma'penduanna jiong mai kosongpa, tatiro bangmi tu kosongna. Iate kursi lan bisa disitama. Jadi, kutole pabebas batu kaokoran totemo. Tapadan tiro tu kosongna, taniba dok kosong nasang. Kita lo' lalu pokok. Ko ianna memungkinkan kita asal pengkarangan tarapa' batu male mai kita lainan di de lalu gampang. Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te tarampak pangurrande-randean ma'allo totemo. Kukua tabe' tingayo boko'ku makalima'na siman kanan kairingku, tabe' lako tuang pandita, sisola mintu' sangayo kalambu'na, tabe' lako torroan to ma'parenta ke denni disisolan, tabe' lako torroan indo', tabe' lako torroan ambe', tabe' lako pa'rannuan lan te tondok. Tae'ki' kupaselen rinding kupaleko'na mananga, mintu'ki' kupekatabe'i, mairi'ki' kupessimanni situru' te mai passanan tengko ondongraka te mai kao'koran tu pantan dio kale simisa'ta. Kukuambai melo samelona kita mangalainanmo, tarapa' tallan sola nasang belanna iatu kamenomban ma'penduan lan te tarampak kaparannuan ma'allo totemo la diparandukmo. Padolona to kipokada pitu endaran sara' la talingkai lan attu totemo, iamotu ma'pepissanna pembukaan tu marassanmo dipana'ta, ibadah syukur tu la nalopian Majelis Gereja Toraja Jemaat Bukit Ararat Pappang bekerja sama dengan Bapak Pendeta Darius Saleppang, M.Th. Beliau adalah pendeta Gereja Toraja yang saat ini melayani di Jemaat Tina Rantetayo, Klasis Tapparan Rantetayo, dan beliau juga adalah salah satu pengurus di BPSW 3 Makale. Kemudian informasi dari Majelis Gereja, istirahat kada sangbuku jomai keluarga tu la nalopian tomatuanta Papa'na Ronald, istirahat dan penutup. Iamoto tu lingkan sara' la talingkai lan attu totemo tattu mengkatama acara ma'penduan iamotu kamenomban lako sangayoka tu lan pana'tai disorong tu attu. La tapammula tu kamenombanta, iatu bisanna bendan, ta bendan. Tamenani lan mai Kidung Jemaat 161, bait 1 dan baitnya yang kedua. sorga memuji nama-Mu. Segala yang tercipta menyambut kuasa-Mu. Iatu pa'tunduanta lan sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Napasiriakomi kamarampasan lan Puang Yesu sia Penaa Masallo'. Lu lako duka kalemi. Kita menyanyi dari, tama'dokkomo. Kita menyanyi dari NKB nomor 17, bait 1 dan bait 2, Agunglah Kasih Allah. Kasih Allahku, tiada yang setaranya, tak dapat direnggut ketika pun tergapailah. Karena kasih-Nya agunglah, Sang Putra menjelma, Dia mencari yang sesat dan diampuninya. Oh, kasih Allah agunglah, tiada bandingnya, kekal teguh dan mulia, dijunjung umat-Nya. Andaikan laut tintanya dan langit jadi kertasnya, andaikan ranting kalamnya dan insan pun pujangganya, takkan genap mengungkapkan hal kasih-Mu mulia, dan langit pun takkan lengkap memuat kisahnya. Kasih Allah agunglah, tiada bandingnya, kekal teguh dan mulia, dijunjung umat-Nya. Tatole te Bapak Lili. Lagu ini lagu penghayatan iman kita dalam masa-masa perayaan Natal. Ya. Jadi, butung-butung ko marassan ki ma'kurre sumanga' te keluarga, marassan duka ki merayakan Natal. Lagu ini dua nyanyian, yang tadi itu dan yang ini itu bahagian dari penghayatan kita dalam merayakan Natal. Agunglah kasih Allahku, tiada yang setaranya, neraka dapat direnggut, ketika pun tergapailah. Karena kasih-Nya agunglah, Sang Putra menjelma, Dia mencari yang sesat dan diampuninya. Oh, kasih Allah agunglah, tiada bandingnya, kekal teguh dan mulia, dijunjung umat-Nya. Andaikan laut tintanya dan langit jadi kertasnya, andaikan ranting kalamnya dan insan pun pujangganya, takkan genap mengungkapkan hal kasih-Mu ria, dan langit pun takkan renggang membuat kisahnya. Oh, kasih Allah agunglah, tiada bandingnya, kekal tergudang mulia, dijunjung umat-Nya. La dipapenggaronto' lan kadanNa Puang te ma'tarampakki totemo. Ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang. Dao mai kamaindanamMi Puang, dao mai kamala'biramMi. Mipemaranga te tengkan kurrean sumanga'. Tu dipatunannang lan te tangnga-tangnga tongkonan inde Tambolang. Dikua natontong torro matasak. Te kurrean sumanga' pakana lan te allo totemo allo ma'penduan lan ma'tarampakki. La kipopenggaronto' lan kadamMi Puang. Te kadamMi masero maindan mala'bi'. Tak bernoda, tak bercacat, kudus adanya. Na iate kami tu la umperangi paka la umpokadai dio kaleki tu rupa-rupa katangpaupuran, rupa-rupa katangpalambiran. Iamoto mengkamo ia kamati olo maindamMi Puang. Unnimbo kuasa kamasokanamMi lan pangrianna Penaa Masallo'. Kidiben kamapahangan kamatarrusan, pepasanna kadamMi lako kami to ma'kurre sumanga'. Lako kami kombongan masallo'Mi, pakana lako kami mintu' ma'dere. Dibenni kakinaan te tauMi Puang. Lan kuasa Penaa Masallo' nadiambo' te kadamMi, situru' pa'poraiamMi. Lan Puang Yesu kimassambayang. Amin. Kadanna Puang Matua, lan mai Matius pasala' 5. Matius pasala' 5, angka 23 sae lako 24. Kadanna Puang Matua susite ma'kada lako kita lan bahasa Indonesia, nakua, Sebab itu, jika engkau mempersembahkan persembahanmu di atas mezbah, dan engkau teringat akan sesuatu yang ada dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkanlah persembahanmu itu di depan mezbah itu, dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahanmu itu. Amin. Kadanna Puang Matua. To maupa'ki', to rongko'ki', to ma'kurre sumanga'. Belanna kadanna ia Puang Matua, sae urria untaranak katuoanta marassan umpatunannang tu diona polean para urrarai pakantokkoi te tongkonan inde Tambolang. Kumane umpatarru'i dipobungkaran pa'ulelean, selayang pandang ulelean, butung-butung mimpi menjadi kenyataan te. Iya, butung-butung mimpi menjadi kenyataan. Sebab kukilalaipa, iapa te alang diloko itu hari. Ya, iapa te alang digaranggang lokona na metamba tu ambe'ku nene'na Valen. Kukuami ma'kada susi te, iake mitontong bang kita susi te, mintu' tengkan-tengkan katuoan tontong dipapellese lan aluk disessarei. Kukua ma'kada, ke susi te, wei, denpa tu mandu kapuanna la napasadiangkomi Puang Matua. Iate banuami sattu' mura mibangun ke susi te pa'inaammi e. Umbamira dolo mibangun pa, bukan den pa'guri tu hari ko, alamoraka ba'tu banuaraka. Ko iamo te batasanna dolo pa e. Ta'pe na direken-reken te pengkarangan tu hari. Ini cerita awal. Pa saya dengan penuh keyakinan nang yakin aku mua minda-minda ia tu umposisarian matoto kuasanna Puang, inang la tae' napasule lo'bangi Puang Matua. Tae'. Ko kutiro te banua ina te tu ku ma'dokko-dokko jolo, oh, na mimpi jadi kenyataan te. Mane dipusara'i, mane dipata'pe tukang pusara'i te alang pissa e. Na dipukada tu ulelean. Ko ianna susi te kapatonganammi sambe'ku keluarga sia nene'na Valen, kampaimi nabendang te banuammi inde. Ada keyakinan yang teguh yang kita percakapkan pada awalnya mane diposara te alang. Ko aku mo la mukua mebali, la mikua, apa mo la mikua mebali sambe'ku nene'na Valen, sia mintu' anak ampo rapu, keluarga besar. Belanna napebali Puang Matua te tu tangnga'na tapiangna e. Apa mo la mipatutun lako Puang? Apa mo la mipabalaranni lako Puang? Manassa tae' napasule lo'bangkomi la. Malekomi mebali pa porekomi mbape balemi, tannia kosi-kosi nabengkomi te bale bulan sikapoa. Malekomi mebali tannia bale todi nabengkomi, bale bulan nabengkomi. Iamo te dipatunannang memala' lako Puang, belanna tentu Puang Matua masokan umpebali passambayangammi keluarga. Na lan umpalesu lan allo matanna lan attu masiang, diposara te ma'tarampakki totemo. Oh, ianna le bahasa Indonesia tu diposara la ma'tarampakki, la di bahasa modernni, zaman sekarang dikua umpokadai rekonsiliasi keluarga. Ianna la bahasana sia Pung Intan, ke la bahasa dolo, sitama. Pa kuterjemahkan di dalam bahasa Indonesia dikua rekonsiliasi keluarga. Ya, rekonsiliasi keluarga. Nah, iate diposara totemo la ma'tarampakki lan tradisi aluk banua. Tae' nabisa sirampanan ulelean sangmai, ma'todolo ma'karoen-roen. Ya, tae' nabisa sirampanan sangmai'na na totemo. Sikadende nasang ia, situe nasang ite lan tallung allo. Tae' duka na sirampanan tu ma'hubungi pa biasa keluarga manna mira. Bayaran itu ma'tau kamban ko iate. Umpokadaki ulelean sangmai kumua, la ma'karoen-roen, apa tu diposara la ma'karoen-roen? Tu naposara nene' to dolota. Umpeta'daki passakke lako leluhur, lako nene' to dolota. Saba' napatongan nene' to dolota kumua ia nalibu tu passakke. Saba' apa tu la dipatunannang lan kurre sumanga', ke tae'ki dibengan. Iamoto nama'todoloki meta'da, mangimboki lako nene' to dolota. Apa belanna dialuk saranimo iate banua, tae' na dialuk todolo. Ya. Tu belanna dialuk sarani iate banua masiapa dipatutun tu lenan iato. Dialuk saranimo iate banua tae' na dialuk todolo, iamoto iatu dini mangimbo, lu lakomo ia Puang Matua tu pangimbota, peta'danta. Buda tu ulelean dipokada pa, la kupatiati bang sidi tu siumpu'na to na sikadende te ulelean totemo. Kumua naimbo nene' to dolota tu passakke lan umba susi, lan katuoan trilogi kehidupan ba'tu katuoan tallu lolona. Katuoan diona lolo tau, lolo tananan, lolo patuoan, tu la dipatunannang lan te kurrean sumanga'. Dikua na pada masakke te katuoan lan tallu lolona. Nang pato ia diimbo lako to megaraga, nang pato ia diimbo lako to tumampata. Iamoto la umpatunannangki lan allo matanna masiang tamane tumengka, sia dikua naperangi Puang Matua tu passambayang pangimbo sangmai lan ma'karoen-roen, tu rupa-rupa diimbo, rupa-rupa diparampo lako Puang na langi', Puang na lino, Puang na mintu' sakka' sayanna. Dikua naperangi Puang Matua, iatu pato la diposara totemo iamo te napatu pa'basanta e. Saba' tae' na mungkin menjadi torro passakke tu attu masiang ke tae' na diko'kai te ulelean totemo. Ya, tae' na mungkin torro passakke ke tae' dipalesso te susinna te. Iamoto nakuai Puang Yesu ma'mangada', ma'pangada', ma'pakananna, iatu la diposara lan umpalesso pemala'. Nakua Puang Yesu ma'kada, kutolepi ma'kada, mbasai nakua, "Jika engkau mempersembahkan persembahanmu di atas mezbah, dan engkau teringat akan sesuatu akan yang ada dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah itu, dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahanmu itu." Yesus mengajarkan cara memberikan persembahan. Persembahan dalam bahasa versi Alkitab, kene kita memala' dio inan pemalaran. Nakua Puang Yesu, "Jika engkau teringat akan sesuatu," apa tu sesuatu inde te? Jika engkau teringat akan sesuatu, sesuatu dalam artian diterjemahkan dalam ayat berikutnya itu, sesuatu artinya sangat mungkin pertengkaran, sangat mungkin permusuhan, sangat mungkin kebencian, sangat mungkin perselisihan, sangat mungkin ulelean-ulelean tang mammi', sangat mungkin ulelean-ulelean tang melo, sangat mungkin iatu bu'tunna lan tangnga'ta pa'inaanta. Nakua Puang Yesu, ianna mukilalai to, maleko sitama siulu'mu dolo mumane sae. Maleko dolo sitama siulu'mu mumane sae. Pergilah dahulu berdamai dengan saudaramu itu, lalu datang mempersembahkan kepadaku. Ini syarat yang diajarkan Yesus, dan itu mutlak. Itu mutlak berotoritas atas seluruh kehidupan umat yang harus dipatuhi. Saba' to da nadipasumpu tu Yesaya 59 ayat 1 dan 2, nakua ma'kada, nakua, "Bukan karena Tuhan itu tidak melihat, bukan karena matanya tidak melihat, dan bukan karena tangannya tidak panjang memegang kita, dan bukan karena pendengarannya kurang tajam mendengar seruan hati kita, tetapi yang merupakan pemisah antara engkau dan Allahmu adalah dosa dan kesalahan." Dan inilah yang sebenarnya nadisumpu tu cara memala'. Kumua, naanga' Puang Matua te mai kapenassanan tamane mpalesso'i tu diona kapemalaran. Artinya apa? Dako' dipalesso'i na dikua na tae' naperangi Puang Matua te mai dipatu'tunna. Iamoto hal terindah, hal istimewa, tu pato' dipatu'tun lan alukna banua totemo. Ya, apalagi dipasundun te alukna. Sia dako' makaroen la diposara', tantu kurangi-rangi dio mai ambe'ku nena', den tu dikua sanglamba' bulunna la dipatu'tun, la dipalesso' la dipatu'tu lan allo matanna masiang. Umpalesso' tu dio daka pemalaran. Dimulaimo dako' ungkaremmu mangimbo patose lako subu'. Dikua naperangi Puang Matua tu mintu'-mintu'na. Iatu pato' dikolokai totemo iamo te nasanga Puang Yesu e. Pakaduka mulai dikua mentamaki' pangala', dikua tassu' pangala'ki' dipatu'u puttun palan aluk. Na dikua, na ten susi to tu pangrimpunan kayu. Nalambe' alukna banua kumua dipata'pai tukang, ma'pata'pa tukang miki', dipalesso' dukapa. Anna sala kulakona, anna sarekke-rekkena, anna ten duka to tu passakkena Puang Matua, untarana kurrian tarana katuoanna to ma'rapu, anna sala kulakona, anna sarekke-rekkena, sikala' melo duka te. Narekkenna tukang naurunganni dikua ma'pabendan banuaki'. Anna sarekke-rekkena, anna sarekke-rekkena, anna sala kulakona, anna ten duka to tu bangunan banua. Belo ia duka garaganna. Ten duka to dipata'pai omo dikua manura' tau, dipapakemo bayu-bayunna te mai banua. Bayu sielle'na te mai bangunan banua. Dikua na mintu'na to nasarekke-rekkena la untiro la ungkalapa parayaki' passakkena Puang Matua, la dipapellimbong lan allo matanna masiang, tako' kai'mi te lan attu totemo kidenni manii kumua lan tempo dipusara'na te pingkarangan, den mani tau ma'kada punna labang, nakua lampiki' kalino pandita, den ia mani tau ma'ulelean kumua, la siapiki' kalino pandita, nalariki' lino den buktikanni, saba' enna lammiki' suruga na apa para ia. Lariki' lino ni buktikanni. Saba' biasa duka ka dikua, solana no' ko de' pandita. Biasa bambo to ku ko iyo, solana no' ko pa, kampaina bamba ku ke. Iyo. Nang nenne' dipokada to. Ai dikuami ma'kada dipakalebu kumua, la keluarga raka ia tang denganni pasala rinding. La minda-minda ka ia tang denganni pasala rinding, minda-minda tu mangka mpata'pa pa'ina melona, lenteng maringanna, lima maringanna, tempon diposara'na te bangunan banua, dengkomi kalu mpatassu' ulelean tang mammi', napotibollomi passakkena te to ma'rapu, tanggungi kamu. Iamoto la diko'kai totemo. Ba'tu pembasiara kami taduan tu baine natibollo mana seppana moto nabolloi. Oh, ia nasang te mai dikilalai. Ba'tu maleki' tu mengke te mai baine na dikua natitodoki' na dikua tisebok te la uai lan apa' na seppana moto nabolloi lako. Ia duka moto biasa. Pato' duka disesali tu kita. La baine la muane. Ia nasang te mai la tatiro la tapenunu. Palan aluk banua den paka sebelumnya tu dikua massuru' rapu. Paden duka pa tu dikua mangka ke dikua ma'pabendan banua den pa dikua ma'pasoro' tukang, na mangka tu dikua massuru' rapu miki', na mangka tu dipatunannang la dikua la ma'karerreng miki' nasitarru'na. Buda kapersi. Pa nang rata-rata berkecimpung di sekitar itu. Na iamo totemo te sia bapa'na Intan sia ambe'ku nasanga bahasanta, saba' sikadende-dende sia bahasa Simbuang te sia Papa Wawan te. Dikua nakua solata te to rokko nakua ussuloiki' kala otokta kita to ma'rapu totemo. Ussuroiki' pa'rapuanta, ussuroiki' pa'rapuanta. Denni mani tau ia, den mani keluarga ia. Tae'pa masero pa'inanna. Tae'pa namasuru' tongan tu pa'inanna, tae'pa namasuru' pa'inanna. La ma'kurre sumanga' samea masiang. Na untungankomi kamu rapummi masiang ke la miposara'i na tae' miko'kai totemo. Untumangkomi kamu rapummi, ke tae'komi mengkalosso', ke tae'komi mpatunannang mali', ke tae' tu dikua kapenassanan. Napebala kollong tu pa'ulelean nakua, batu raka dikua tang la malilu. Disadari atau tidak, pa'uleleanta nenne' badawan ba'tu nenne' medio maro'o. Nenne' mentanete nne te pa'ulelean, battuanna kumua nenne'ki' lan katuoanta, tae' tau dipasola rinding, la keluarga la kita mintu' sola nasang te, kumua nenne'ki' untiro rokko to belanna mentanete tu pa'ulelean. Sia nenne' duka bang untiro rokko bangki' solata. Misa' kaparannuan kapua to ma'rapu tallang. Misa' pengkarangan mala'bi' te marassan mipatunannang lan alukna banua. Petunda mali' lan kapatonganan sia ambe'ku nene'na Valen sia mintu' komi sia Papa Intan sia mintu' komi to ma'rapu urrambu te tongkonan inde. Keluarga besar komi pa iatu tu urrambu tongkonan iatu kilalisan ambe'ku nene'na Valen tu urrambu te tongkonammi. Umpemarangaki' randanna pindan lan attu totemo kumua den mani pindanna keluarganta, den mani lipongan pindanna to ma'rapu. Butung-butung kumua la morai ti peci'dik lu mai. Battuanna kumua den mani rapunta umpasenga'-senga' pa'ulelean, umpasenga'-senga' pa'inan. Pebala kollong te mai pa'ulelean padang pato' dipatu'tun kumua dikutanaiki' kumua, dako' pa ditole dikutanai ma dako' makaroi. Kumua sikaelo nasang siakomi raka te to la ma'kurre sumanga'. Pentallungki' dikutanai. Kumua sikaelo siakomi raka te to ma'rapu la ma'kurre sumanga'. Na apa ri napato' napatu'tun to matua lan pirang-pirang bongi lan unnalukki tu banua. Tu belanna iake tae' na dikua dipebali tongan, ke denpiki' tu dikua tang maelo pa'inanta. Tae'pa namalepong tongan tu pindanta, tae'pa namalepong tongan tu bingka'ta tu to ma'rapu, inang pato' dipamelluangi dolo. Saling berkasihan, saling berdamai, saling akrab. Semua itu adalah tujuan keluarga lan te ma'kurre sumanga'. Dikua nasundun rengke lolokna upu' pendaunanna. Tu diona kurrean sumanga' la palesso lan attu masiang. Iamote tu hal mulia. Pintu yang harus kita lewati untuk menuju hari esok adalah rekonsiliasi keluarga. Pintu untuk menuju hari esok, lan umpalesso mali', lan umpalesso allo matanna masiang. Senga' ulelean dipokada to, la ma'bumbun lolo, nasitarru'na, nasitarru'na. Dikua na mendadi passakke na Puang Matua lan attu masiang. Ringanan komi kita pa'inammi. Ko kai komi kita lentekmi sambe'ku, sendo'ku, siulu'ku, tomatuangku, rapungku lan te urrambu te tongkonan, pakana mintu' to ma'rapu. Tang pada mellongna kesempatan iate, dinei sitama, dinei sikamalling, dinei sipakaboro'. Iatu lan allona masiang, tang diupu' malampu sare tu ko umbole ko la sitama, la sipakaboro', totemo to tu la dinei umbuktikan, umpamalesso'i. Saba' ia totemo te, lan alukna banua kumua dipatunanna mo tu diona mentarampa. Saba' mentarampa mo tu pa'inang melo. Dipopentarampa mo tu diona patuoan, biasanna denmo patuoan sumalong lan nala, lan tang atau apa pasti miko kumua la mengganggui. Kumua denmo te mai patuoan, ma'lolo patuoan dipatunannang sumalong lan lu tangnga. Sia tu diona lolo tananan, diona pare tallu bulinna barra' sangraku, mipatu'tun to ma'rapu. Ia dukamo to dipopentarampak nasang to mai, la ipake memala' masiang. Dikua iatu mintu' dipasakka'na totemo la torro passakke. Ia nasang te dikua, la sitamaki', la sipakaboro'ki' lan attu totemo. Iake susi to, iate passakkena Puang Matua, sambe'ku nene'na Palen sola anak ampomi. Marassan mangpa naato' Puang Matua tu passakkemi, passakkena lako kalemi, lako kalemi, lako anak-anakmi, lako ampeumi, lako bati'mi, sae lako osso' ma'pentallunna tu rongko'. Na iatu osso' ma'pentallunna natoloi umpokada tu lelan kumua, iatu osso' ma'pentallunna natoloi umpokada osso' ma'pentallunna, sae lako osso' ma'penna pintu. Battuanna kumua la misiossoi tu diona rongko' ke tontongkomi mengkaola ten susito. Siambe'ku nene'na Valen, Mintu'komi sola anak ampomi. Mintu' keluarga, keluarga besar lan te tangnga-tangnga tongkonan inde Tambolang. Patonanammokomi pa'inaammi, misipakaboro', untammu kaboro' tu diona lan umpalesso alukna banua masiang, anna potete urang kambanna passakke lako kalemi sola nasang. La kukua ma'kada, salama' Natal le. Salama' lako kita massola nasang. Salama' mamali', Puang umpassakkeki', Immanuel untuk kita. Amin. Tapatarru'mi te pa'ulelean pebalinna kombongan, napakainga'ki' kadanna Puang Matua. Taposara'mi totemo te dikua, la ungko'kaiki' mali', la ungko'kaiki' pa'inaan, den mani pa'uleleanta, mangka torro pakundun tengka katuoanta, mangka umpabitti' penaanna solata, tapatu'tumi lan attu totemo. Unturu' naniang kombongan 467. Aku dolo menani, mi bersaat teduh tu keluarga, untangngaran katuoanta la datu pura lendu', sae lako totemo. O Puang, kemo'dongi tu solaku, na tu manggau' sia kadangku, kenturu' bangna pa'poraiangku, pakaharina. Tama nasang. Ke denni tu kadangku mato'do, sia kutumpu tu to sumarro, puli' tu tangnga' sia kadangku, pakaharina. Totemo te saemo merumba, o Ambe'ku, sorongan kaleku, tadoi ma'agama masemi. Amin. Amin. Iate bait ketiga, la mitola penanianni keluarga. Te bait ketiga, totemo saemo menomba, o Ambe'. Ke bisai tabendan tu keluarga, tasakka' umpana'ta'i tu akta nomoro 7. Mintu'komi tu ussanga pa'inaan mellongta umpobai bati'na nene' lan mai te tangnga-tangnga tongkonan. Io, bendangkomi. Io, bendangkomi tu bati'na nene' lan te la tongkonan. Io, tabe', di siapa tu attu bendangko. Io, saba' ianta disanga bati' tongkonan, kona la susimo to tu unnaluk banua, iate tapusara', bukan perkara kecil, perkara yang luar biasa. Dikuana luar biasa duka tu masukanna Puang Matua lako kaleta. Ungkabangngai te. marasa dipopenani tu bait pertama, memenani bait kedua dako' to. Bendan bokong biringanan, ke bisa mintu' te bendan te sitammu nasang tu limammi. Malekomi sisalama'. Da'mi mambelang maro', ia to lanna lantang, malekomi mai, tedong, tedong. Yo, misisalama'-lama' sebagai simbolisasi rekonsiliasi di antara keluarga. Na tae' duka la miala punna lamangi te kesempatan te, ini kesempatan emas lako kalemi. Ma'kurre sumanga'ki' sia ma'natalki'. Weh, kesempatan yang luar biasa. Ini komite yong. Iya. Mangka dipopenani tu bait pertama to mane sisalama-lama. Sipagarri'komi le. Sipagarri'komi. Mintu' komi to ma'tongkonan. Ta'mu sempat musara' tonganni masiang te saba' nala buda tau pa itu temo kesempatan liu te. Berikanlah pengampunan sekalipun pernah kita sakit hati. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Puang mangkamo ungkamaseiki' sola nasang. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Male mako Bapak Ibu. Salama' ambe' sia indo' mintu'. Sipakaboro'. Sikaboroi, sikaboroi nang mala'bi'. Sikaboroi, sikaboroi nang mala'bi'. Puang mangkamo ungkaboro'ki' sola nasang. Sikaboroi, sikaboroi nang mala'bi'. Air mata kita tercurah karena kita terharu berkat Tuhan menyatukan hati kita keluarga. Kita menangis, kita meneteskan air mata bukan karena kita kehilangan, tetapi betapa besarnya karya dan kasih Tuhan menyatukan dan mempersatukan hati keluarga. Itu sebabnya kita ada di pelataran tongkonan ini menyaksikan betapa besarnya kasih Tuhan membuat kita keluarga dan akan membuat kita keluarga makin rendah hati, berdamai satu dengan yang lain. Sipakaboro'komi. Sipagarri', sipagarri' nang mala'bi'. Sipagarri', sipagarri' nang mala'bi'. Puang mangkamo umpagarri'ki' sola nasang. Sipagarri', sipagarri' nang mala'bi'. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Puang mangkamo ungkamaseki' sola nasang. Sikamasei, sikamasei nang mala'bi'. Iya, kita Kita keluarga, tasalama' duka tu majelis gereja, tu mangka passambayangangki', tanda pa'kaboro'ta. Iya, simbolisasi kumua lan keluarga sia lako kombongan, sia Ambe' lan lu tondok. Napateniki' Puang Matua lan keluarga, lan te tangnga-tangnga kombongan, lan te tangnga-tangnga pa'tondokan. Sebo passakkena pa'kaboro'na lako kaleta. Puang mangkamo ungkamaseki' sola nasang, sikamase, sikamase, nang mala'bi', sipakaboro', sipakaboro'. Sikaboroi, sikaboroi, nang mala'bi'. Sikaboroi, sikaboroi, nang mala'bi'. Puang mangkamo ungkaboroki' sola nasang. Sikaboroi, sikaboroi, nang mala'bi'. Iake susi mete tu a'gan katuoan, nariaki' katuoan umpamadiong kale, male sipakaboro', male situndan mali', male umparampo pa'ina mellong lan alla'na pa'rapuan. Inde sia tu pebalinna kadanna Puang Matua, lan berita anugerah lako kaleta, nakua ma'kada susi te tu berita anugerah lako to sipagarri', lako to ma'kurre sumanga' nasitama, nakua kadanna Puang Matua, nakua, "Aku telah menghapus segala dosa pemberontakanmu seperti kabut diterbangkan angin, dan segala dosamu seperti awan yang tertiup. Kembalilah kepada-Ku, sebab Aku telah menebus engkau." Amin. La tapatama tu pamenganta, la tapapayan tu pamenganta, ta menani lan mai Aku Mengasihi Engkau, Yesus. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam, kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hati. Merenungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Mentama doa syafaat dan sambayang. Puang e, Puang e, Puang e, kipolean para, kipolean sumanga'. Inde attu torro mala'bi', lan te kulla' marassan kirande lulangngan. Sakka' sadia kinii umpatunannang mali', lan umpana'ta'i te alukna banua lan te allo ma'penduan ma'tarampakki. Kurre sumanga', Puang. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' belanna mangka dipapengkaronto', dipapennoton lan kada maindanmi Puang inde ma'tarampakki lan attu totemo. Liu mali'ki to ma'rapu tallang keluarga besar bati'na nene' la mete tongkonan inde Tambolang tu belanna lan umpalesso alukna banua lan te allo ma'penduan, dipopengkaronto'mo longkadan kada men. Dikua dennopa iate kadammi disalurundu la sangmai'na totemona, selaku attu upu'na te umpurre sumanga'i te banua. La narangi kada maindammi Puang. La napokinallo. La mendadi pentoean matoto' lako to ma'rapu umpalesso te alukna banua. Puang Matua lan kadatuan suruga, kimangimbo mati olo mala'bi'mi to kumua, Mima'passakke la umpassakke lolo tau. Iamoto mipasiriai kamarampasan lako keluarga besar Bati' Rapu lan mai te tongkonan Indo Tambolang.